masih lama kalian masih ada waktu. Emang bukan soal itu, anggotanya yang apa. Iya, kan kadang ada kan nggak ada yang jawab kan. Aduh, aku jawab aja di grup. Oke, ayo. Terus dia mengihuk mana lain kan. Kadang-kadang awalnya doang ada yang jawab.
Selamat Hari Pentakosta paduahon madihita saluhutna. Tapuji matuhata marendehita sian buku ende nomor 108 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sian sion situani hinadenggan marsinodang debata. Sainarodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonodo didok Jahoba, usehono kuma aek tu akka namawas dohot akka sunge tu namahiang. Usehono kuma tutu todiku tu pinoparmuna nuaeng jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot. Jahoba do debata jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma akka pelean pestai sahatro di akka taduk ni langgatan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauho tusi, say suruma todi porbadia tu rohanami, asatung hupar hatopot tami ho hanguluan nami, asa lohot tuho hami marhite-hite haporseon nasitong, jala asa toktong hu halason hami pasangapon goarmu natar puji ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 100 sia ayat sada dohot ayat 2. Surah
Tatangihon mapatik ni debata, di pesta paduahon parningotan hasasaur ni todi porbadia sadarion, imana tarsurat di Rom bindualu ayat 14 sahatu ayat 15. Ainasa na tinogihon ni todi ni debata, akaido anak ni debata. Aidang na di jalohamu todi hatoban asa mangulahi mabiar. Todi haanakodo di jalohamu, mangasahon ido pajowota aba madok aleamang. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 178 ayat sada dohot ayat 2. Tatopotima dosata diadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami, tung najot-jot dohami manibil sian aka dalamu dambadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabalihami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni aka pardosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut ageduhan nami, dohot pangalusyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami, marhite-hite pandidangion dohot hagogoon nito di porbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen.
tabegema baga-baga taringot tu hasesani dosata. Satoki do hutadikon ho, alai papungu-punguoku maho muse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiarho ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho, nina jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 440 ayat sada. Epistel di ari parningotan haroroni todi porbadia paduahon sadarion, ima natar surat di Kolose sada ayat 15 sahatro di ayat 20 tolu, tajahama marsoring-soring. Ibana do suman ni debata naso taridai, na parjolo tubu sian nasa natinopa. Jala di joloni saluhut nado ibana, jala saluhut nai dohot di bagasan ibana. Ai ditot Tuhan debatado naing mamaringanan di bagasan ibana sadok hagogok nai. Dohot dohamu akka naholang najolo, jala paroha musu marhite-hite akka ulaon hajahaton. Asal mamian hamu, ojak, jalahot di bagasan haporseaon, jala soolo meret sian pakirimon, na binegemuna di barita nauli, na binaritahon tu saluhut na tinopa, na ditoru ni langit, ahu Paulus gabe parhaladonii. Ima sahatna, martuado na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 466 ayat tolu dohot ayat 4. Jara
ta hati dakon ma haporseo tai, songona hinati dakoni dongata sahaporseo di sadok portibion rap mehita madok. Tabegema kor SPH diuduti dohot kor gabungan ama.
Sunggul-sunggul dihita marsogot di Patupa Huriat Tado Partangyangan Wik masuk pukul 10 siawip. Marende hita sian buku ende nomor 104 ayat sada huhut pasahat pelean sada A dohot sada B.
Dame di debatana sumurung sian salhu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohor pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di parsaurata di Bodarion ima pesta paduahon parningotan di hasasaurni di Parbadia. Tangerota mahatan itu hatta na gabe barita nauli di hita na tersurat di Pesalmen bidu 104 ayat 24 rodi ayat 35. Pesalmen 104 ayat 24 rodi 35. Songno mahatana. Tung nalas situtudo akka jadi-jadiamu ali Jehovah. Saluhuk nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadiam mudo tanoon tole lauti nabalga jalan nalabas di sido rumamang aka gulok-gulok naso habilangan binatang akan namet rap dohot akan nabalga di sido mardalan ya kaparau tole buaya najida di homo asa marmiam-miam di si saluhud nasida mangaranap tuho asa lehonommu si panganon nasida ditikki nabi molo di lehoko di nasida di joputi nasida molo di pate de kotangamu butongan nasida dinadengkani molo di tabuni hoko bohim holsuam manasida di tetoma hosa nasida mudding manasida jala mulak nasida turbuk nasida hian molo di tongosotod dim tertop pamanasida jala di pabaruhodo rupani tanoon sairo di saleleng nang ma hamuliaw ni Jehovah marlas ni roha ma Jehovah mida akka jadi-jadian nai molo ibana mamerang dupa tanon jadi humuttal ma di jama akadolok jadi martimus ma edde hunokku ma Jehovah saleleng dingolukku upalu parhinalo ma au upuji de batakku saleleng adong do piau sai di halo moh rohana manian pikirakku yang guau sai marlas ni roha doau mida Jehovah sai siap manian akka pardu sa siya tanoon jala unang adong be akka parjahat puji ma Jehovah aloitod diku haleluya di sima sahakna horas marihita saluhukna molo tapai hutihut sa sitongna akka perkembangan. Apakah perkembangan karena hasil temuan? Apakah perkembangan karena pengetahuan? Dohok lanaka perkembangan nadong di parangulu tahun sasitongna bodohonon angkat tangan luar biasa do akka na berkembang akan na maju di Portibion. Kita tidak bisa mengkangkangi, tidak bisa untuk tidak mengakui bahwa sasitong na kemajuan-kemajuan na tadupi di Portibion. Molo ditiki-tiki nasalpu misalnya, ya orang masih pergi jalan-jalan bertamasya dalam negeri. Songot Teresia misalnya rencana nalau tu dia tu Bali Maranata tu Malang do tu Melintang song ni marupani edang teh Malang do mulu Malang Melintang agak biasa ingat para hari Kamis Tulitong Belitung lima
Dos may Belitung do litong rupani. Ima situasi sahat tu sonari. Lapatanna kita masih merasa bahagia, aman, tenang, nyaman. Molo merdalani pehita di lokal, domestik. Jalanga gudang halak rupani semakin maju semakin berkembang merdalani dada holat tu lokal be tu Indonesia. Alai nggak bisa hatu luar negeri. Ima rupanya ke kemajuan ini. Jalan mau tahu 70-an ngadong borhat pesawat angkasa tu bulan. Nah lebih canggih sonari tahun 2020 borhat nama bertamasya tu angkasa. Anggo pesawat na sonari ngasirung be. Ngadong be sonari pesawat ni angkasa na khusus mabuana kahalak na lau merdalani tu angkasaan. Sada pesawat sekitar 120 meter gejangna, luasna diameter lebih kurang 10 manang 20 meter. Jadi 120 meter magejangna, 20 meter malebarna. Hira-hira songunima pesawat angkasa nama buah kita lau merdalani di tahun 2020. Gak boleh ratong tapesan ahat tarupan itu sih. Ima kemajuan, ima kecanggihan yang sudah diperhadapkan di hadapan mata kita. Alai satu hal yang harus kita sadari dan nagabe biar rupani dihita. Tapi satu hal yang betul-betul kita sadari, tidak semua yang dihasilkan manusia bohape maloni jolma tibboni pengetahuan na alat-alat yang luar biasa. Alai serong dona error, serong dona salah, serong dona siga, nama besusa, namar pangotak tu jolma manusia. Selinari alat-alat yang sudah canggih, temuan-temuan yang luar biasa, bahkan nekaning tahapan-tahapan nai na bertamasya dihita di lokal, tu luar negeri. Sonari ditawarkan tu luar angkasa. Alai selalu ada yang menjadi masalah. Saya dong do nama koron persoalan. Akibatnya ke temuan-temuan nahibati. Tadok majo salah satu peristiwa pabrik Lapindo teh banjir lumpuri lebih kurang 16 tahun yang lalu di Sidoarjo. Anggo penelitian ditandatangani, hasilnya meyakinkan do. Tapi ketika dilaksanakan satu sonari yang tuntas meradu mucak ma penduduki siakutai sialuati. Alanya ke perhitungan na error. Alanya ke pangalaho nasusuman manang nasotakas. Ujungnya mengakibatkan hal-hal yang fatal. Siayaw ni hita jol maun. Alani mula mahita tu hata ni tu hata. Na manungguli hita marhite trupuk saderion. Tung nalas situ tudo aka jadi-jadiamu ale jahuba. Saluhu nai dia pauliho marhite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadiamu do tanoon. Apa yang sudah Tuhan lakukan dari masa lalu di awal-awalnya. Mulai panopaun na pinatupan ni debata di Portibion, saha tu saunarion, saha tu arisogut haduan selama-lamanya.
asa taida dangadong nasiga ngajut-jut sanidok rupani songono mamurniba setengah abad lebih songon nasiado perupani siga ba mataniari inna dakya bongkar masih puang bulan ninna dakya. Tapi ketika itu awalnya diciptakan sampai sekarang, besok, lusa dan selanjutnya itu tetap ada. Jala disido beda anak kaning. Maulo petadok kita tidak bisa mengangkangi kemampuan keahlian manusia. Alaidang dia dope na pinatupan di jolmai di badikot tu na pinatupan di debata di perdalanan ningguluk tahun. Gilok-gilok di lautan, marmeam-meam dohok buaya. Dangarong si tabrakan. Dang napolarong isi rupaniya ka gulo-gulokiya ka buaya merlepusin. Asiboto menyeberang kiri kanan. Habe kendarata. Bodoh eksiden. Disimak dak kebilangan. Betapa luar biasanya, bijaksananya Tuhatai. Ido sadidok ina nak kaning didenai dohot ama. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Jehovah tutu, Jehovah tutu, Jehovah tutu, si parmahanau. Ido tahati dakon. Karena memang di luar itu boy mamagebe error, boy mamabesega, boy mabesusah. Aladido naing takas di hasar nitod di parbadia di tikyon di bornginon di sungguli mahita. Asalam tarida panidangota jauh baru tutu si parmahanau. Tiap langkahku Tuhanlah yang mengatur. Allah memang ido na muli, ido na dingkan. Odo asa didok di pesal menakaning di ayat 30 songonom ma didok dung di idai bana na pinatu pandi debata di hati dakoni mana ma songon panidangyotta marite kurtana kaning. Edde honokku ma Jehovah saleling di ngolukku. Upalupar hinoloma au upuje debatakku saleling adong do piau. Edde honokku ma Jehovah saleling di ngolukku. Saleling di ngolukku Tuhanlah yang mengatur saya. Saleling di ngolukku Jehovah do si parmahatau. Saleling di ngolukku tiap langkahku Tuhan mengatur. Pos ni rohana songonom matutu nang tapataridahon marhite hasa saur nitod di perbadia natarayahon di tikyon. Sadahal nang taingot sehebat-hebatnya ciptaan manusia, secanggih-canggihnya yang dihasilkan manusia. Ketika kita memeriksanya, pasti ada kekurangannya. Alai sebaliknya, kita melihat, memeriksa, meneliti apa yang sudah Tuhan lakukan, maka semakin nyata betapa besar kuasanya. Jadi tabereng masalah satu contoh, taruh majo lukisan. Tapa rohau malukisan. Oh baga ni pang lukisan ni. Purasa ngargau bah. Dan memang mahal. Dan laku, laris. Ala baga lukisan ni. Tapi ketika kita melihat melalui kaca mata. Kaca pembesar. Mikroskop. Duktaida lukisan na bagakon. Tabereng mamarhite kaca pembesar. Aduh habis. Hurang bah. Hurangon. Hasil yang sudah baik, bagus.
Tapi ketika semakin diteliti, semakin nampak kekurangannya, kelemahannya. Tetapi karya Tuhan, napi natupan di debata, semakin diteliti, semakin yang melihat, nama mereng, luar biasa doa be, songonot doa be, berkagum. Semakin diperiksa karya Tuhan, semakin kita kagum. Alai ketika kita memeriksa sesuatu yang menurut kita sudah baik, hasil temuan kita, hasil karya kita, lam tapamanat, hurang do beba. Alanido salinari marhite hatani tuhata, panidangyon ni parpesal menon dido ibana. Edde honokku majahuba saliling di hulukku upalupar neloma au upuji de bataku saliling adong dopia oma tutu tahakidakon di perdalanan di ngulu tahun, apapun yang sudah kita rasakan, yang sudah kita nikmati, tapi itu masih jauh lebih sempurna dari apa yang sudah Tuhan lakukan buat kita. Edehonok kumajahuba, tedeho majahuba, marhite panggul miton ni ngoluta, martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan, marhite hatam di pasunggul hot tuhami, hodo pargugur nasuhat tudusan, nama noppa. Marhite habisuhon nama korhon lasni roha dohot haluaun sehoma tutu nahu puji hami lamar sangak mahu Tuhan alan yakka panidangyon nami marhite pabainan nami pangalahon nami molo pesipata akan namasa nahubulus sami daksongon na di rohanami alai songon panidangyon nami jahoba tutu si parmahan homa tutu namar mahani hami homa na mangatur lakka nami asa diganup lakka silakka honon nami dalan nami may pasangapoko ali Tuhan nami hupasahat nami tuho sudi ruas ni huriam sian danak poso-poso sahat tu nama tua lansia homa Tuhan mangaramuti mamasu-masu asa marhite pasu-pasumi gabilam takas panidangyon nasida didengkan di basam terlumu bimnangkan di bagasa persahiton seho mamadauni asiroham Tuhan manang dia masahit na mangotak mangalabohi maho juluani sudah katindakan medis pasupasok kasih panganon akkaubat nang masa-masa istirahat nasida asa saluhu ne beno muhabaoran di pasu-pasum mangalon hahi pason tuakana di bagasa persahiton. Suang songonima Tuhan upasahat tami tuhodongan nami na posom keluarga manik nang jumule na nami asiroham pati rohana asa tong di bagasan habe jengeton nasida madalani hari-hari ningguluna. Mula dong na mga do piha maulon asiroham parguguy na sida makkamonakon ragam ni hamauloni aso nang gebedog ungut-ungut unang gabi tu pardelean ale mangulu mapakkirimon upasahat kami matuho nangakadusa pangalisyon nami asimaroham Tuhan sesa kadusa nami dagudangi asa tamahami di julum marite Yesus Kristus jalo matangi yang ele-ele nami. Amin.
Mari demahita hut pasatun piliata. Ayat 2 jongjok kita. Ta tangyak kuma piliata todo pandi debata martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroron di saluhut silalon na denggan doh nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiot notus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa hu para siya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutat dahami godang ni silelomi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale manami na di Banua Gijang say pirarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say South ma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadaron hangoluan siapa hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsor homa damena tutodim. Selamat hari Pentakosta ya. Selamat hari Pentakosta. Dua, ya. Selamat hari Pentakosta. Tuhan Yesus memberkati. Masker. Masker. Oke.